Arkanoré militariye héndilla Mog bagiré gosái di zongói baade óite Rohingya ókkolore ódorbiya zulum gorédde inor babote Rohingyar zin háte de ze parti ókkol beggún ettefak óibo buli acá gorédde inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla British hókumotor torfóttu Rohingya ókkolore modot gorí saibo buli ene elan goijjé de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Amerikar mazé héndilla RFA media zibá asé ibáre aró héndilla tinnó fúinoti media ókkolore bon gorí félaibo buli ene elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar Amerikar mazé genocide héne giyé de hodún Rohingya koume héndilla Amerika hókumotore kessú Rohingyar babote héndilla hotábattára hoiyé de mitingor sáte inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene India Modi de hás gorí Pakistanor Nawaz Sharif tará duní zonor dormiyanor mazé Amerikaye milamil gorí dibálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi. Bangladecor mazé héndilla Sheikh Hasinar zibá Awami Ligor parti asé ibáre bon goríbálla kucíc gorédde inor kessú hóbor loi onora házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, cari. Aijja óilde 10 tarík, 5 mac, 2025. Baradar bái, en hás gorí enar Arkanor bútore héndilla yar age Rohingya ókkolore héndilla militarir torfóttun ódorbiya genocide gorí ene héndilla Rohingya ókkolore Bangladecot foóñsai diye. Ar kessú Rohingya ókkol accíl inore bout din hítara tof dóri táki baade héndilla Mog loi ene tará loi maramari ói baade lastor mazé Mogore zibá kanun yar agottú ítara solail de asé, kanun íba matta Mogore wafes gosái diyana de ítara Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zagare eri diyana hítara Aikkafot goiyé. Aikkafot zonor baade óite tinnán zagar Mog bagi híine ar Rohingya ókkolore héndilla zulum goijjé, ze zulumor duara militari hóde hítara yar age héndilla ziyól hánat udda no goré Rohingya koumore héndilla yattu aró bout beci dabol gorí enar Rohingya koum ókkolore Arkanor bútore ehón hás gorí enar zulum gorá cúru gorí diye, aró cúru gorát asé yó. Baradar bái, hás gorí enar ehónor thaimor mazé Mog bagi ze zulum ókkol gorédde asé, Rohingya koum ókkol, maa boin ókkolore rape gorédde asé, bos tarár ikká hoódde óile mani hítare salute goré, tarár ikká no hoódde óile hítare hono hában bout dhoilla karwailor torika loi ene mara dóra gorí ene héndilla hono hában zulum goré, ar ziyólot foóñsai dibálla tarár torfóttu kucíc goré. Te baradar bái, en hás gorí enar sairgó fúinoti Rohingyar youth ókkol hátiyar de ze parti asé, hás gorí héçe bútore ARSA, RSO, ARA, Islamic Mass, sairgó fúinoti parti ókkol aijjó fúinoti onora zodi héndilla Arkanor mazé zaiyóne zodi onora zodi nizor maa boinor hók zodi bodola loi no faror óile, onora ar hoóñtte zaiyóne ar Arkanor mazé héndilla hono hában maa boinor hók de bodola loiba buli enar héndilla Rohingyar torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tará hoitó saádde héndilla sairgó parti zodi saidda háttu goli enar ze hámla ókkol goijjé zodi hoódde óile Arkanor mazé zin Mog bagi ókkol asé ítara héndilla gáñthi no, Arkanore eri diyanore hítara zin ulda wafes Indiattun, Bangladecottun, Bandarbonottú faraiyé, Indiattú faraiyé, yátoba hono hában Nepalottú, Thailandottú goille din wafes amatta nizor wotonor mazé zaibo buli héne héndilla Rohingyar torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Briticor hókumotor torfóttun héndilla Rohingya ókkolore cúru óite e fúinoti modot gorí ene aiccé. E óite mumikká aró héndilla Bangladecor zibá Briticor Prime Minister torfóttun Bangladecor mazé sófor goijjé de ibáre ere Doctor Rahman zibá asé, ibár loi ene hás gorí enar héndilla mulakat óiye de thaim mitingor sáte tará Dhakar mazé hotábattára hoiyé de héçe bútore Rohingya ókkolore e óite céc fúinoti zetodin wafes nizor wotonor mazé zai no fare, etodin fúinoti modot gorát tákibo buli héne héndilla British hókumotor torfóttun elan goijjé dahá zar. Aró sáñte sáñte Bangladecor yó sáñte modot gorí enar Bangladecor fúañti Rohingya ókkolore modot gorí enar wafes sóhi salamotor sáte wafes zai fare de héndilla sistem loi British hókumote modot goríbo buli hoiyé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Amerika hókumote Donald Trumpor torfóttun yar age héndilla bútottú ziti baade hókumot fai motor héndilla Amerikar hókumote hás gorí zibá Donald Trump asé ibáye Bormar mazé héndilla tinnó fúinoti media ókkol bon gorí félaibo hoiyé de héçe bútore RFA media hoóde ibáye hoiyé. Te yar agottú already media uggúa bon gorí félaiye, yá baade ibá zibá RFA media asé, ibáre yó bon goríbolla buli hoinar tará kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé héndilla maincé suwala sali goijjé de héçe bútore zin media ókkol gorédde asé, tarár budget loi enar, tarár beton diya loi enar, héndilla no kuladde enanolla buli hoinar Amerika hókumotor torfóttu ar solai no faribó de hétolla buli hoinar tarár media ibá bon gorí féler buli hoinar héndilla Amerika hókumotor torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Arkanottún, Bangladecottún, Malaysiattún, oinno oinno zagattún zin genocide héne kessú Rohingya ókkol Amerikar mazé foóñiccé de héndilla kessú Rohingya dhaidhor ókkol, bout dhoilla party ókkol asé Amerikar mazé héndilla Rohingyar, héndilla kessú party ókkol Amerika hókumot loi ene miliyana Donald Trumpor hañsé héndilla Rohingyar babote kessú hotábattára hoibólla bóli hene héndilla moka diyé de thaim ibá mazé hás gorí anar, tarár torfóttu héndilla kucíc gorí anar, héndilla Rohingya ókkolore joldittú joldi modot goríbolla, ar Rohingya ókkolore wafes nizor wotonor mazé honsistin gorí zai faribó de. E babe tará héndilla miting ókkol gorí anar Rohingyar torfóttu Amerika hókumotoré zanaiyé de héndilla yó dahá zar. Beradar bái, enar sáte hás gorí anar Bangladecór zibá Awami Lig hókumot yar age accíl héndilla, Awami Lig hókumot accíl de thaimor mazé Rohingya ókkolore beci refugee kemor mazé beci zala fura mara dóra goijjíl de hén uggwá thaim accíl. Yá Awami Lig hókumot zonor fore héndilla BNP de héndilla Jamaat Islam ar Hefazot Islam aró oinno oinno party ókkol uçónor baade héndilla stadium ókkol Awami Lig party beci beci maronor duara ehónor thaimor mazé Awami Lig party aró matta mumikká héndilla búror mazé elekcon goríbolla tíyaibólla kucíc goré de héndilla manúic ókkolore zin Jamaat Islam asé, héndilla Hefazot Islam asé, ar iskul stadium ókkol asé, tarár torfóttun héndilla Dhakar mazé orotal goré de joldittú joldi Awami Lig zibá, mani ki héndilla goríbolla sar, héndilla tíyaibólla sar de, hibáre tíyaito nodibólla bóli hénar, ibáre hótom goríbolla bóli hénar, tarár torfóttun héndilla hotábattára hoó de héndilla yó dahá zar. Beradar bái, hás gorí anar ehónor thaimor mazé zibá Awami Lig asé, Awami Ligore héndilla Bangladecóttun honó búror mazé tíyaito nodibólla, ar joldittú joldi hótom goríbolla bóli hénar héndilla hono hában Bangladecór stadiumor torfóttun furafuri kucíc gorí zar de héndilla yó dahá zar. Beradar bái, enar sáte hás gorí anar héndilla Pakistanor hókumotor de héndilla India hókumotor torfóttun héndilla dunú decór dormiyanor mazé beci maramari dóradóri ódde inor babote hás gorí anar héndilla Amerika hókumotor torfóttun Pakistanore ar Indiare dunú decóre héndilla Amerikar Prime Ministeror torfóttun héndilla razi rabbor sáte milai dibolla bóli hénar tarár torfóttu kucíc goríbo hoó de héndilla yó dahá zar. Ar héndilla Mudir torfóttun hámla goijjé de ibár mazé 31 zon foijjonto héndilla Pakistani pablik ókkol mori giyói, aró héndilla 60 zonor uore foijjonto pablik ókkol gáli giyói. Ar hás gorí anar héndilla hono hában Pakistanottú zibá hámla goijjé de ibár mazé 12 zon foijjonto moijjé bóli hénar héndilla hono hában tarár BBC reportor mazé héndilla Indiar BBC reportor mazé elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Beradar bái, hás gorí tará dunú decór dormiyanor mazé fosad ókkol beci bari zaibo de, boddo óibo de hénanolla bóli anar joldittú joldi héndilla hono hában dunú dec razi rabbot óiyene héndilla mazóttu Amerika tíyaiyene taráre milamici gorí dibolla héndilla kucíc goré de héndilla yó dahá zar. Beradar bái, añár hóbor eilla dur aziya, onora fadil video beci gorí share goríba, taki Arkanor mazé maa boin ókkol asé, beggún ekka zulum goré de, zulum bine kari homibolla, ar maa boinore ekka Allah taala sóhi salamot rakíbolla beggúne dua goríba acá gorí. Toi faridil video beci gorí share goríba, ar uggwá báiyor hañsé zenda gorí, adar like dile uggwá, ar Sun News TV ma subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.